Ahin phat na hi ipi tam ti ahile, iti asei ta chu, kache ta chu, ama hi. Le, Lomlenpa koma kasei ta chu, kasei phat na hi, ipi asei, khai te, na mite hon revolt abol u na, revolution pat got u na, Israel chate kei douna, ei nungsun got u na, achuti ahile adihlou khat um e ti. A proof nahin pen ti. Na le, a proof hin pe ding na, chen lang Jews te komin, thilto ahin to ding uvin, maicham thilto ahin to ding uvin, seiyin, ti. Maicham thilto ahin to ding chu agel a ahi a le, hithei asah talou pi chu. Ipi agel a lungthim a hi. Ama mama hi, Bar Kamtza mama hi, maicham thilto gathum dinga hi, asol ta Lomlenpa hin, khat koma leng, khat pa koma hi. Ahile, agachen a hi, ipi ti tam ti ahile. Slikha, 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 ka thusei jouse ka boi lheh ka lou. Tu chan chu ka blank in ka koi tin khan tha sei in ka lai ka chu. Mipa hi, ipi ti tam ti a, Bar Kamtza hi chia, Rom lengpa koma kache ta chu. Rom lengpa koma kache a, Rom lengpa hin ipi asei tai. Kei lungsun diu na Israel chaten. A proof in pen ti. A proof ong, chamna thilto to dingin gapen ti. Chamna thilto to dingin gancha solin, nalah a pi, nasanpi lou diu ahi ti. Ibola, nanungsun pan u ahitai ti. Tabeh na, hin. Kelcha khat akai a, apeh ta. Kelcha khat akai a, hiche kelcha hi kichoi in lang, khat na kelcha khat akai a, hiche kelcha hi kichoi in lang, temple a nagatoh ding tia asol ta chu. Agasol phat na ipi ti tai, Bar Kamtza hin akai ta chu. Akai a, anephu hi a-at keh pi ta chu. Hethem uvam kelcha chu. Nolna nei ta chu na. Nolna nei phat na, temple a gatoh ding chu boi ahi ta chu. Ahin chai ta chu, Bar Kamtza in. Ahin choi a, amun a agalhun phat na hi. Het ding chu. Gentile te ho dan dungjui a, anephu keh a lang hoilai nolna ijat nei jongle khohlou ahi chu amaho dungjui a. Hia hi ipi ti ham tia le. Ha? Talou pi chu. Ahile hin, ipi ti tam tia le, hung kinel tau sa khamim ho. Kapohlut diu ham, kapohlut lou diu ham, katoh diu ham, katoh lou diu ham, nolna nei chu la hinga katoh kit lou le lengpa chu ka thilse ahin bol kit ding na le. Kiboi tau chu, aboi phat uva ipi ti tai. Alah uva, Zakaria ben Afkulos kiti pa in ipi asei e. Lo, lo, lo. Exception sem lou ding ahi e ti. Halakha inei uvin, Torah inei uvin, Torah chu ichepi diu ahi e ti. Hethem uvam, chu chu sei pau chu. Shalom, adu da khave sei chu la na le. Emet thudih toh shalom kitato ding a le. Emet pa chepi ngai chu. Tua chamna ding ham, ahi Torah pa, emet pa ding ahi chu. Halakha pa dinna ding a chu, shalom pa chepi thei lou chu. Hethem uvam. Amo a bou, emet pa chu keh ding a um a le bou, Torah pa aman thah ding a le bou, Torah pa keh thei lou chu. Aman thah sanga, khat pal keh uva, aman thah lou chu deisa chu. Tua chu ipi ti ham, Israel te ajat jang, sanga sa hung kithat ding ahet u chu. Ahet vang uva Torah pa mang dih lou ding ahi e ti chu. Hia chu, halakha khat ipal keh lou diu ahi ti ding a chu tiu ta chu. Ahin ti phat uva ipi ti tai. Phat na hi ba, chuti ahile, hung kigel uva, chuti ding ahile, Bar Kamtza that taute tiu ta chu. Bar Kamtza that ding ati phat uva hi. Ipi ti tai, nom kit talou Zakaria ben Afkulos in. Nom talou, chuvang chu thei lou ding, Bar Kamtza mi ti eihon tol tha tiu chi mana chu tiu, ati kit u ta chu. Phat na hi, akelcha chu, Bar Kamtza in akinung kai a, Rome a akinung kai tou ta chu. Phat na hi Nero lengpa, injo sei pau chu, injo thusim sei pau, neocha khat ga nung skip uva behind the scene sei u chu, Nero lengpa thi nailou chu. Sini behind the scene neo khat ga nung chop kit diu chu. Nero lengpa hin chu thu ajah phat na hi ipi abol tai. Hoi ti thil umdan hi Jerusalem hi kasat ding dinmun ahitai ti ta chu. Ipi abol ai, amani jong Nebuzaradan banga, Nebuchadnezzar banga chu pur ahin sei kit ta chu. Na le, ipi pur chu, vang ahin vet kit ta chu. Ipi abol ai, thalpi akap uva, lhum lam akap e ti. Akap ma ahile, leng, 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 leng a, hung kihei a, Jerusalem lang atin, Jerusalem lang in achu e ti. Ahile, mal lang, sim lang kap, akap kit. Leng kit na Jerusalem lang doi a leng, Jerusalem lang chu kit. Sim lam kap kit, mal lam kap kit, akap na lang jouse Jerusalem del thu, Jerusalem lang chu pe ahitai ti. Chu chu ahile, boi tai ti. Ahile, chapang khat lampi a Torah jil, chapang khat amu phat na ipi asei, akou ta. Hungin, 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 hungin. Boi, tuni na Torah jil na ipi na jil doh am ti adoh ta. Adoh phat na khat pan ipi asei ai. Ezekiel kajil lai tah u ahi ati chu. Nale Ezekiel themgao kajil lai tah u ahin, bung 25 chang 14 tin asei ati. Keima in Edom chunga phu kahin lah ding, ipi ti phu kahin lah ding tile kanampi in achung uva khut ahin nei diu ahi ati. Chu ajah phat na hi, oho, adan hi Pathen in kei chunga phu alah nom jeh in a, a insung suse dinga eisol dan ahi e, ti pa ahin gel a, ipi abol tai, chi a, tshuva ahin nei ta. Tshuva ahin nei a, giur abol in, ama a kon in Rabbi Meir ahung peng tai. Ya, thim vam. Ahile tun, Vespasian a chiphat na hi, ala, a chiphat na hi thu chu hung kiboi le hung um mai ta, chu hethem vam. Vespasian hi, hiche hun lai tah hi, ipi ti tam ti ahile. Isei bang uva chu langa gal kum ni sung sese Jerusalem gal abol chu la na. Nale, Jerusalem asa, anolut masang uva, akimvel a kum ni sung sese Jerusalem polanga angah uve tiu chu la na, injo thusim sei uva chu. Hia chu Vespasian kinungle chu na. Akinungle hun chu ipi ham, Nero lengpa giur kibol phat na chu, ama hon athi dan a agel uve, suicide bol dan a agel uve. Hia chu kinungle a sutoh dinga um ahi chu. Ahile ama hin, kum thum sung sese hi Jerusalem hi, hoitah a akimvel a, amat toh chet uva koima pot le ul le um thei lou dinga. Nale, amat toh chet uva, ama hin langa Vespasian hin, Rome langa hi thil sutoh dinga hung kinungle ahi chu. Hiche hun lai tah hin, isei bang uva chu Jerusalem mun a hi ga chu leu hen, Rome chu ga dalha chun Jerusalem mun ga chu leu hen. Jerusalem mun a hi mi haosa tah mi thum ana um e tin chu asei bang uva. Nakdimon Ben Gurion ahiuvin, Kalba Sabua ahin, Ben Kalba Sabua chule Ben Tzitzit Keshet, amaho thum ahiuve ti. Amaho thum hi leiset chunga Israel gam sunga dinga Jerusalem a dinga mi haosa pen ahiuvin, kum 21 sung sese, neh le chah akikhol doh u ahi ati. Neh ding jol na le, kum 21 sung sese, ahung lhung ding phat hun sunga, aneh diu chah diu, kham akikhol, ana khol doh u ahi ati. Hiche akhol doh pau chu, ipi ti tai, agam sunga, Jerusalem sunga kitomona jeh a, Biryonim ho, sepai langa na le galsat ho in khat asei u, thisan adei u amahon, chamna adei lou, amaho toh khat, peace treaty mong mong adei talou piu chu. Alangkhat na, Sadducee hon lamkai atuh nom uva thah pan ala u. Alangkhat na, achung kitah to le phat uva hi, kino to le jeng tau na le. Ale chamna hung um khan titi agel jeh uva hi, langa thingnoi lamkai ho chun ipi abol tauve, aga hal lhah u ta chu. Aneh le chah khol doh jouse u chu. Aga hal lhah u, aga hal lhah doh nung uva hi, ipi ti tam ti ahile Rabbi Yochanan ben Zakkai in. Ivet uva le hiche thingnoi group ho chun, Jerusalem gate jouse abon a atom soh kei u ahi ta chu. Koima pot le lut le um thei lou ding atiu. Na le. Hiti chu um phat na hi, Rabbi Yochanan ben Zakkai hin, neh le chah hi ahung khou cheh cheh ding amu ta chu. Amu phat na ipi abol tai, ama hin, asopinu chapa, na koi ham, Abba Sikra kiti pa hi. Ama koma hi guhthim cha gache ta chu. Gache a gakihoupi. Hoi ti, nang hi Biryonim ho dinga lamkai khat nahi in. Ipi dinga tah hi thil nabolsah hi ong. Na, nei posa chamna sem ngai chu tu dinmun a hi, Rome te toh chamna kisem louva ahile, ithi chai gam diu chu mem. Hethem vam. Tuta chu separate administration nei u ahitai, hiche hun lai tah chu. Inei u ahitan, hia chu Rome te hung lut dih dih lou diu ahitai chamna isem leu. Na le, hatah lou, chamna isem thei lou, isem uva le. Isem lou ding, amaho itha chai diu ti ahi pun, thisan du hi vai chu amaho isei bang uva. Na le, Biryonim ho chu. Ti chu Abba Sikra koma kasei phat a Abba Sikra in ipi ti adonbut nei. I kalo ding ham. Kasei ngei ngei a le kanoinung ho hin kei eitha diu ahi e. Hethem vam. Hiche phat na hi Rabbi Yochanan in asei a, achuti hile tin bol te. Idea khat bol te. Lupna chunga kakijam ding. Abba Sikra in ti sei chu. Lupna chunga nakijam ding na Rabbi Yochanan koma ti sei chu. Lupna chunga kijam in lang, athi bangin na le dammona nasatah neiyin thi bangin um in. Mi ijat ham khat in, nahung diu, kakou khom diu, nang, nathi jou a navil dinga hung banga ibol diu, hung diu. Abol jou teng leu. Hiche coffin sunga chu, nathina coffin sunga chu, gancha athi khat ikoi diu ahi ati. Athi kam anam, na le anam ahung namdohna dinga. Hiti chu ibol diu ahi ati. Hita chu, nasei jeh uva nanpoh diu, nanpohdoh diu ahi ati chu, amun a kona. Anpohdoh diu, chule ipi ti tai Jerusalem kot nanphah teng leu. Het bang uva chu, Judaism ho, idan dungjuiya Jerusalem sung sese a, mi vui ding ana phal lou ahi e, ti chu chondan nei uve ti chu. Chu chondan jeh a chu bol lou ding ati uve. Ahile langkhat a ipi ti tai. Ajeh chu biryani mo lang khat a Juda mi ahi na dol uva chu, polanga vui ding chu aphalpi kit uva chu. Aphalpi jeh uva ipi hung ti tam ti a le. Apui tau chu. Apui uva, student ho season Rabbi Yochanan ben Zakkai, coffin chu apui uva ache tauve. Ache phat uva hin, lampi alhun phat uva, lampi alhun uva, akelkot pa alhun phat uva hin biryanim hon coffin chu hin solha uvin ati tauve. Hin solha uvin. Chutile, na rapa u hing nalai ham ole na bol thu ham ti kavet diu ahi ati. Ahile, hondoh a, asut gut uva hi chu. Ai khat uva, atenggol uva. Nale, asut gut le, ipi asei, veta, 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 veta. Roman laiya um khu namu lou ham? Roman te hon ahin vet diu. Ai, ti ho, Jew, Juda mi te hon, Arab te hon kija hi ve ati diu. Nanop mong mong ham ti. Tua bala sunda taute, khatvei ga lih lhau hi ti ve ti chu rapa chu. Tile, athi ahin kihe ding ahi ati. Najachat lou u. Roman te hon arapa ja pouven ti diu, nahet lou u ti. Ta, podoh jeng taule, podoh jeng taule ti tauve ti. Arapa thi mong mong hinante. Ahin podoh tau chu. Ahin podoh jou nungin, Rabbi Yochanan chu, Vespasian kom galhung tai ti chu. Vespasian kom galhung phat in, hitin asei tai. Nachungin Shalom Alecha, nachungin chamna lhung hen, o lengpa, tin agasei tai ti chu. Vespasian koma. Vespasian Rabbi Yochanan ben Zakkai koma tia asei chu. Amasapen tah a nang hi nahet ding chu, thina ni toh dinga lom nahi tai. Ajeh chu, amasapen tah a leng in neikoi e ti kei. Kei leng kahi poi. Kei leng a neikoi ahile, leng tahtah pa chu, chun nachunga thina abol thei ahitai. Thi dinga lom nahitai. Anina a, kei leng kahi ta ahile, ipi dinga masanga nahung vah lou? Nahethem uvem? Nahung vah lou jeh a katha thei nahitai. Rabbi Yochanan ipi tia adon nei. Nang leng nahi mong mong e. Ajeh chu, agamsung that dinga ahin sol ahile Pathen in. Na, agamsung that thei dinga ahin sol ahile, Pathen in leng lentah khat bou ahin sol teitei ding ahi ati chu agamsung that dinga. Tosfot Mori ve Rabbi Rav pa te hilchen am tia le, ibola leng len Israel gam that dinga ahin sol ho, ibola achungnung pen a bou umsah jiu ham? Ajeh chu, Israel, Pathen deilhen namte ahi jeh uva, ijou khat le leng neocha cha ho bou in Israel gam gasuse hen lang hile, ipi ti ding ham? Israel gam imacha hi behseh tapoi ati kha diu ahi e. Hia chu, Israel gam sat ding u hi teng le, alen pen ho bou asol ji ahi e. Ipi ti tai, Rabbi Yochanan gache a, kapot thei lou u ahi e, ajeh chu, Biryonim hon, ikilah uva Biryonim hon eipotsah lou u ahi e. Chuphat in Vespasian in adonbut in, bel khat sunga khoiju aum ahile, hiche khoiju bel chu gul in atom ahile, agul pan athana dinga, abel ho chu jep set ding ding hilou ham tia ati. Chuin Rabbi Yochanan athip chet jeng tai ati. Athip phat, ache ta, akihoulim hon pet lai tah chun, Rome a kona mi khat ahung kisol tai ati. Ahung lhung in, ahung lhun lhun a, Vespasian chu leng in phondoh ahitai tin ahung sei tauve ati. Hiche pet tah chun akipah behseh in Vespasian chu atahsa chu tahi ahung pom jeng tai, akipah behseh in nale. Ale kengkoh khat lang ase chu, ase pet lai tah ahi chu. Achu khat lang ga ase lut got le thol talou. Khat lang sut got jong le pot nom talou ahi chu. Asei phat in ama hin, nang mi, Rabbi Yochanan koma ipi asei e. Rabbi Yochanan aven, Rabbi Yochanan ipi asei. Hiche dinmun chu kahe e. Hetthem ahi ati. Ibola, Proverb bung 15 chang 32 in tin asei. Mi khat chu akipa teng le, atahsa ava ji e ati. Hetthem uvem? Ava set jeng ji e ati. Agu achang o. Hia chu, natang jong kipa thu najah phat na. Chuti ahi ati. Chuin Vespasian in asei in, achuti le chu iti isemdam thei diu ham ti. Hilai mun mama chu vele chun, bung 17 a kisun kit e ati. Mihem khat alunglhai lou teng le, atahsa khinem kit ji e ati. Hia chu, namuda tah khat mi khat namasang in hung sah in ti. Hung kilah sah in ti. Asei bang chan a chun mi khat amasang in hung kilah in ahile, asei bang in akengkoh a thol jal kit tan, alut kit tai ati. Ahile ti asei ta chu. Chubanga miching nahi a le, ibola nahung lou ham ti. Kasei ta chu ta lengpa, Biryonim hon eituh tang u e. Achuti ahi a le nabol ding dol kaseipeh masat ta chu ahin jo ati. Ipi asei e, tua hi kei Rome a kache ding ahitai ti. Jeng jongle, leng kahina dipa neiseipeh masat na, miching nahi kahen. Hia chun thil thum thum in, kasuhbulhit peh ding nahi e ati. Ipi asei e, Rabban Yochanan, chupet tah chu, Jerusalem dalhan ati lou. Tihen lang le nom ding ta chu na. ati lou. Ipi asei thil thum asum chu. Akhatna a, Yavne, Torah jil ho kho Yavne chu sumang hih uvin ti. Lai chu natoh kha thei lou ding ahi ati. Anina a, Rabban Gamliel insung sese, insung ho natoh kha thei lou ding ahi. Ibola, Nasi ho hiu chu amaho hi. Amaho a kona Torah hung kipe son ding ahi chu. Torah natoh kha thei lou ding ahi. Chu chu anina. Athumna a, tu khang gei a ibola kei ka gam u nei lo ngah thei lou ham nahet nam. Tuchan gei a, ajeh chu tzadik lentah khat um ahi e ti. Amin chu kahai talai sut hih uva. Ama chu athi louna ding, ama chu adamna thei dinga lou khat bou um e, chi lou chu nei hol doh pi diu kadei e ti. Chi thum chu athum e ti. Chachamim hon question doh chu. Ibola, ahuhdohna dingin khat tave tau hen o. Hethem ham Israel gam chu. Ahuhdohna dingin bol tave tau. Ibola ta chu, ei khat u hai. Ibola Rabbi Yochanan chun athum lou hi ong Jerusalem asat louna dinga chu. Ajeh chu, ipi hai. Hiche ti chun sei ngei ngei hen lang hile, tirutz khat chu ipi hai, agam chu asat thotho ding, Jerusalem chu asat ding akigongsa hi ahi ta chu. Thum hen lang hile, apeh lou thotho ding kihet ahi. Achu athum lou ahi. Alangkhat na, tirutz dang khat peh thei kit chu, kei gel dan a, ipi ham tia le, itiham khat na agam chu pedoh ngei ngei u hen lang hile, hung kichuse diu, lamkai kichuna hung kichuse diu, Torah jong dingdoh thei deh deh lou ding, nale, Torah jil ho kisunem thotho ding, Chachamim ho tup pa chu pot thei deh deh lou ding ahi. Hethem uvem, hia chu, toh, pedoh ing ti ve ti. Veleu hen, achaina lang kiman u ta chal. Minute 5 ham tabang sei ve le, minute 10 tabang. Ahat pen ta. Kei sem te la bana hi, Vespasian hin. Chu asei jouse chu, apehdoh ta chu. Apehdoh jou nunga, Chachamim, apehdoh jou nunga Titus hin, Vespasian, seka Vespasian hin Titus achapa hi asol ta chu, Jerusalem bulu dinga. Abulu dinga Jerusalem asol a hi, ama hin ipi abol tam tia le, agam chu ansatna, abang ho anphu vanga, lutna, agam chu ansat chap ta chu. Ansat chap ma temple ho mun theng chungnung jong alhungin, alhun jou nunga Torah, temple sunga um Torah chu adomdoh in, temple mun theng laiya apha in, numei khat toh ajong tai ati chu. Nale, ajon jouvin chemjam asatdoh in, halai muna, parokhet chu pondal chu asat in ahile, thisan ahung pot in le, Israel te lengpa kathat tai, ati Titus in. Hethem uvem. Ahi, jou jouvin ipi asei. Ama in hiche parokhet pa chu pondal chu alan, temple sunga thil keu jouse chu abon achun tup chet in, hiti chun ahin kipohdoh tai ati chu. Ahin kipohdoh in, tui a, a in lang jon in, room lang jon dingin ahung kondoh in ahile, tui ahung kiha non tai, hui le go kithon, tui ahung kiha non in, Titus chu aboi dingin aum tai, phat in ipi asei he, Israel te lengpa hi kavet, kavet, Israel te Pathen hi kavet, kavet na ahile. Tui chunga bou tha nei hi la, leiset chunga tha nei lou pi a, ati, ati. Pathen pi, nei chouna, vana kon bat kol hung gingin, leiset chunga kasem la, kasem aneo pen, ipi hai. Thousi vaibung, thousi jong lou, thousi vaibung. Kahin sol ding ahi e. Hiche chun, leiset na, leiset muna nakinahpi ding ahi e. Asei banga, leiset na ahung kum lhah lhah a, hiche thousi vaibung chu ahungin, abilko sungin ahung longlut in, ahung lhailut in ahile. Ahung lhailut in, abilko sungin na atong pan tai ti. Hethem uvem. Alhoh an neh pan ta chu. Ahi, phat na ipi ti tai. Chini a kona chou lhoh bu hi tak, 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 gin se nga ta, ning kihal a kihal le ngai ta chu. Nikhat ni hi lampi a, song thi kheng pa kom a lhung a, ajot pa e ati. Ajot pa na hile, ahi cha kona chu, akhet gin pa chu, aja a hung thip ji ji ahi chu. Phat na hi kipah ahi chu. Nale, Rabbi Eliyahu Kitov in ipi asei e, akipah phat na hi, ipi abol e, Juda mite ho akou e. Akouvin, a insunga akhet sah sah ji tai e. Keng, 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 alhoh bu hung nom hot ji ahi chu. Hethem uvem. Akhet sah sah ji ahi vanga ipi ti e, Juda mite ho chu asum apeh nom lou ahi e ati chu. Ibola apeh nom lou. Chu Chazal in asei a, ajeh chu. Nangho in kagenthei namu seh seh jong, nakipana khop seh ding ahitai ati. Achun kipa man apeh ji, sum apeh ji poi ati, akhet ding ahung ho chu. Ahile athi masanga hin, ipi asei e. Ahita chu athipi jeng ngai chu, athi jou nung uva lhoh bu ahon doh uva ahi ahile, hiche thousi vaibung chu vakhu ti apha e. Hethem uvem, alhoh bu aneh neh nan. Hiche jou, athi jou nunga, athi masanga hin thu ape. Kathi jou tengle katahsa navui lou diu, nahalvam diu, chule leiset chung pumpi a nathejah diu ahi e. Hiti chu, twipi lah a nathejah diu ahi. Hiti chu nabol uva ahile, Pathen in kachunga Thu atan thei lou ding tai, ati kit nalai seh ne. Ngat thim vam. Chu chu athusim pa chu. Achaina ding khum khan khat nei ti ven le. Hiti chu hung hi phat na hi, Rabbi Yochanan, Rabban Yochanan ben Zakkai hin, Jerusalem ahin dalha a, ahin dalha jou nunga, ipi abol tai, Yavne pa chu Torah Center dinga ahin koi a, langa Torah temple pa kisuhset jou ahi tah jeng vang na le. Ama hin ipi ahin bol tam tia le. Abon chu kei a thi jong leu thi tauvin te ti ta. Na le, ajeh chu, sei bang Sadducee ho dim tau na. Chule khat ho, upai umlou ho ngen chang hi phat amaho chu tha dinga ta chu dalha uva. Ipi agel ham ama hin. Amaho chu tahsa thil ho thi jong le thi tauhen. Ngat thim vam. Thi jong le thi tauhen. Ahinla, apoimo chu ipi ham tia le. Hilanga, ai khat ding pa chu ti sei dam langa Torah pa chu kiven phat ding pa chu poimo ahi ti chu. Torah pa kiven doh phot phot le, Juda nam chu ding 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 ahi ti chu. Hiti chu ipi abol ham tia le, hichea kona chu tuni khang geiya, Torah pa hi ading det jing thei nalai e ti chu. Hitilai a Bar Kamtza le Kamtza thusim ana thilsoh pa chu, neokhat hilchetna pen ti uvin hel, ti chai ti uvin. Ipi ham tia le, Bar Kamtza le Kamtza thusim pa chu. I vet uva ahile, iti ti chu, thil chu soh thei ahi, iti dan a Chachamim ho thipbeh cha um thei u. He thim vam. Rabbi Gaon Rav Avigdor Miller in ipi ti ahilchet nai. Na het khel u ahi e ti. Eihon, Kamtza tia het pau chu koima dang hilou a. Komsus kiti ahi e ti amin hi. He thim vam, Komsus, Ben Komsus ahi e ti ama hi. Koi ham tia le ama hi Herodian, Herod te, Herodian tia ana kiheu na le. Eiho het ding kisei le, thingnoi jat khat group ahi ve ti. Amaho hi, Am Israel te bolchah jing kei ahi ve chu. Hia chu hilanga kin bolpa in akou a chu, kipah tah a hung lhai jel ing e ti bol a, Jesu Chachamim ho kisukhom ding atiu chu pet na chu. Nehkhom ding ati nau mun a chu, Chachamim ho chu mi agam uva thunei ahi jeh uva chu. Na le, ijo khat le ipi thu asei doh kha diu ham. Ijo khat le ipi ti le, agam uva hi thu, athusei nau pa hi kaja doh in. Iti le Rome te khut a kapeh lut thei ding ham na. Hiche planning anei ahi ti, lhai jel ing ahi ti. Chu hilanga kin neipa hin ahet ahi. Het thim vam. Chupet lai tah Chachamim ho tzadikim ahi ve chu. Leichan khat, mi chavai khat toh toukhom sangin, thipbeh chan um jo tauving kate tia. Gel ahi ve chu, het thim vam. Hia chu, mipa chu an, ha? Lo, Chachamim ho chu, miching ahi ve, Chachamim ho chu. Tzadikim ahi uvin tin, mi chavai khat toh toukhom sanga tia hi agel ve chu. Hia chu ipi agel uvem tia le, Kamtza toh chu, isei banga Kamtza chu mi chavai ahi chu. Het thim vam, Herodian ho ahi ve chu. Hia chu amaho toh itoukhom uva, an nehkhom sang uvin kipot tahen tiuva, apotdoh sah u ahi ti chu. Hinla, amaho level dinga, thin, ivet uva hi a le, kijumsona chu hithei behseh lou ahi chu. Amaho level dinga, na le, hia chu Hashem lunghang ahi e ti chu. Ahinla hiche pettah chu, achaichaina dinga, Pathen lungsouna pa, bula kona sopeh ahi ta chu. Apat na ngaina sei bang van jua, David masanga, na le. Pathen lungsouna pa umtou peh ahi ta bou chu. Ama a bou hiche kin thusim a kona chu, amei hung kou pan ahi chu. Het thim vam. Bai, ken, achu mei khat ahung kigotna chu, ipi ti ai, mei khat ahung lengin, temple chu acham chamin akai jeng tai chu, kikatoh peh jeng tai chu. Koima cha hal ngai louvin. Het thim vam. Hung ta chu, temple athi anina pa jong chu, hung kisuse kitna, tuni chan geiya, lai muna akisemphatna thusim pa isei thei nailou. Pathen vang eiboh uvin tin, akisemphatna thusim pa, ihin mu loi uva, ihin khu mama uva, na le, ahithei ahile, Tisha B'Av hung nai toh la, Tisha B'Av ni hi kipa thanop tah a kut joh a ihin man thei nin Pathen vang eiboh uvin tin, ilungsung uva hiche natna pa, sinat hinam pa hi, na le, iladoh thei uva, khat le khat ngailutna pa joh, isuhhat thei uva, hatah a, lhagao lama kitilkhoudoh thei ding uvin tuni thusim seidoh jouse chu hung pang tahen. Amen. Tun. Ha?